M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale anga okondeka kulikonse kumene muli lero pa 22 Novemba mchaka ichi cha 2022 pano pa Tilankhuleni Ambuye. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti Mulungu wathu amakondwera pamene ife tikutaya moyo wathu, pamene ife tikudzipereka kwathunthu mpaka kumfera, chifukwa amadziwa kuti ife tikumkhulupirira Mulungu wathu. Lero tili naye wina pano amene tikumkumbukira, ndiye Cecilia Woyera, amene adapereka moyo wake chifukwa cha kumkonda Mulungu, chifukwa cha kumdziwa Mulungu koposa. Abale anga okondeka, kodi mumadziperekadi kwa Mulungu mpaka kutaya moyo wanu? Tikuwerenga Chivumbulutso, mawu athu oyamba, Chivumbulutso mutu 14, kuyambira ndime ya 14 kulekeza ndime ya 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Patricia Matatio kuchokera ku St Teresa Center, Chankhozi, St Joseph Parish, Kasungu, mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu oyera ukuchokera pa Luka mutu 21, kuyambira ndime ya 5 kulekeza ndime ya 11. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Paul Rapozo kuchokera ku St Magdalena Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Mawu a m'buku loyera, buku la Chivumbulutso, Chivumbulutso 14, kuyambira ndime ya 14 kulekeza 19. Pambuyo pake nditayang'ana, ndidaona mtambo woyera. Pa mtambopo padakhala wina ngati mwana wa munthu, kumutu atavala chisoti chaufumu cha golide, m'manjamu ali ndi chikwakwa chakuthwa. Mngelo wina adatuluka m'nyumba ya Mulungu, nafuula ndi mawu amphamvu kwa akunja okhala pa mtamboyu. Adati, "Gwiritsa ntchito chikwakwa chako, yambapo kudula dzinthu. Tsopano nyengo ya masika yafika, ndipo dzinthu za pa dziko lapansi zidacha kale." Pamenepo wokhala pa mtambo uja adayambadi ntchitoyo ndi chikwakwa chake, nadula dzinthu zonse za pa dziko lapansi. Pambuyo pake mngelo wina adatuluka m'nyumba ya Mulungu kumwamba. Nayenso anali ndi chikwakwa chakuthwa. Kenaka mngelo winanso amene amalamulira moto adatulukira kuchokera ku guwa lansembe. Adafuula ndi mawu amphamvu kwa akunja okhala ndi chikwakwa chakuthwa. Adati, "Gwiritsa ntchito chikwakwa chakocho, yambapo kudula mphesa za m'munda wamphesa wa pa dziko lapansi, pakuti mphesazo zidapsa kale." Pamenepo mngelo uja adayambadi ntchitoyo ndi chikwakwa chake, nadula mphesa zonse za pa dziko lapansi, nkuziponya mchopondera mphesa cha ukali woopsa wa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Ndikuwerenga uthenga wa Luka mutu 21, kuyambira ndime ya 5 kulekeza ndime ya 11. Pa nthawi yomweyo anthu ena ankalankhula za nyumba ya Mulungu kuti adayikongoletsa ndi miyala yokoma ndiponso ndi mitulo yopereka kwa Mulungu. Yesu adati, "Kunena za zinthu mukuzionazi, Masiku adzabwera mwakuti sipadzatsala konse mwala ndi umodzi omwe pamwamba pa mwala unzake, yonse adzayigumula. Anthu aja adamufunsa Yesu kuti, Aphunzitsi, zimenezi zidzachitika liti? Tidzaonera chiyani kuti zonsezi zili pafupi kuchitika? Yesu adati, Chenjerani kuti anthu angakusokezeni, chifukwa kudzafika anthu ambiri m'dzina langa namadzanena kuti, Mpulumutsi wolonjezedwa uja ndine. Adzatinso, Nthawi yayandikira. Amenewo musadzawatsate. Ndipo pamene mudzamva za nkhondo ndi zipolowe, musadzachite mantha. Zimenezi zidzayenera kuyamba zaoneka, koma sindiye kuti chimaliziro chafika nthawi yomweyo. Yesu adawauzanso kuti, Mitundu yosiyanasiyana idzaukirana, maiko osiyanasiyana adzamenyana nkhondo, kudzachita zivomezi zazikulu, kudzakhala njala ndi mliri kumalo osiyanasiyana, kudzakhalanso zoopsa ndi zizindikiro zodabwitsa mlengalenga. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, ndimanena kuti lero tikuchitanso chaka, ndipo chaka chimene tikuchita lero ndi chaka cha mtsikana uyu Sisiliya. Akakhala ana ovinira paguwa ambiri, maparishi ambiri amatchedwa achina Sisiliya. Inu a Sisiliya, kodi mwavala zovala zanu kuli kuviniratu lero? A Sisiliya alipo ndithu, kusonyeza kuti mtsikana ameneyu adaonetsa chitsanzo chabwino ndi mmalitiri, ndiye kuti adafera Mulungu. Akati mmalitiri, ndiye kuti munthuyo wafera choona, wafera chilungamo kwa iye, wamfera Mulungu. Mumpingo mwathu timagwiritsa ntchito mawu amenewa. Mukamuona wansembe wavala chovala ngati mmene ndavalira ine, chofiira ngati chimenechi, mudziwe kuti ndithu womkumbukirayo adachita zamphamvu. Womkumbukirayo adayiwala za iye mwini, namfera Mulungu, napereka moyo wake m'manja mwake mwa Mulungu. Lero tili naye wina pano, ndiye Sisiliya, mtsikana uja wa ku Roma, mtsikana uja amene adapereka moyo wake ndipo adamwalira chifukwa cha chikhulupiriro chake. Mwakonzeka kumwalira chifukwa cha chikhulupiriro chanu? Mwakonzeka kupereka moyo wanu chifukwa cha Mulungu? Sisiliya adapanga zimenezi. Sisiliya adafika pokhala mmalitiri, mmalitiri omfera Mulungu, ompatsa Mulungu moyo wake. Ndimakondwera ndinapitapo ku Uganda ine ndili ku Kenya, napanga sneak mpaka kulowa mu Uganda. Ndipo nditalowa ku Uganda ndinafika ku Namugongo, kumene ndithu kuli amalitiri ambiri, anyamata aja achina Kizito, achina Charles Lwanga anafera Mulungu. Ndipo ndi amalitiri athu amu Africa muno, amitima anyadira kuti sikutali ayi, anzathu amafera Mulungu, anzathu amazipereka kwathunthu mmoyo wawo, angakhale wina atere samagwedezeka, amangoyima nji. Ndimayimba nyimbo ina yakenso yakunjakunso, ndayima nji pa Khristuyo ndiye chithanthwe cholimba. Kuyima pa Mulungu angakhale wina akugwedeze, osagwedezeka ayi. Abale anga okondeka, kodi mwayima nji pamaso pake pa Mulungu? Angakhale mukumana ndi mavuto, angakhale mukufuna zokubwerezetsani mbuyo, musabwerere mbuyo. Muyimbe nyimbo ya azimayi, ine toto kubwerera mbuyo, ine toto. Angakhale olemekezeka malemu Ambuye Ziyaye amakonda kuti kumtumikira Mulungu, kudzipereka kwa Mulungu mwatoto moyo, mwatoto moyo, ndekuti angakhale ineyo chindichitikire chilichonse, koma Mulungu yekha ndidzamtumikira. Ndi zimene zikukamba tsiku la lero pamene tikumkumbukira uyu Sisiliya woyera. Nde amayimba anthu, inde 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 Omwe amachitira amalitiri aku Uganda tukuta kuno, koma zochita zawo palibe chilichonse chimene akuchita chofanana ndi amalitiri aku Uganda. Anzathu anafera Mulungu. Kuti mwakonzeka, timakumana nzambiri zimene zimatibwezeretsa mbuyo, mwina kungotinyogodola kumene kuti amayi amene watu kumeneku amapitira kutchalichi, kukwayaku zibwezi, kumeneku kugulu la mayiko alitu ndi zibwezi. Ena mpaka na amapereka atu kwa atsogoleri mpingo, ali akupanga zibwezi ndi atsogoleri mpingo. Ena amakumudwa na abwerera mbuyo. Lero ndikuti omwe amachitira amalitiri aku Uganda, kuti ineyo moyo wanga angakhala anthu andinene, andinenenene. Anayimba nyimbo zanga bambo Elizeo Mtendere, andinenenene iyayi, andinenenene, sindingabwerere mbuyo, ndikupita mtsogolo. Abale anga okondeka, Cecilia azitipempherera. Mawu athu amene lero tikuapeza lero, mawu athu amene lero tawerenga, ankhale uthenga wabwino. Yesu Khristu lero akubwera. Musayiwale kuti ife tili ngati tili kumapeto kwa chaka cha chipembedzo, ndipo chaka cha chipembedzo chilichonse chimabwera ndi mawu otithandiza, otizizimutsa, kuti tidziwe kuti ndithu ife dzikoli lizatha, zonsezi zizatha, pansi pano pazatha. Amatikumbutsa kuti, akatikumbutsa amati wakutsina khutu ndi nasi. Yesu Khristu lakutitsina khutu, akukamba za ufumu wa Mulungu, kuti ndithu tizaona zodabwitsa, anthu azaukirana, nkhondo paliponse. Ife tidzakhale osatekeseka, osadabwa ayi, osataya mtima, osachita mantha. Agwiritsa ntchito maonero kuti osachita mantha. Okhulupirira Yesu Khristu sachita mantha. Opemphera saopa zamawa. Amene amapemphera saopa zamawa, chifukwa iye amakhala ali pamaso pake pa Mulungu. Lero Yesu Khristu akutichenjeza, kutilimbikitsa kuti tilimbe mtima, chifukwa tiona zodabwitsa, koma tisakayike, chifukwa Mulungu akhala akubwera, Mulungu Tate wathu akhala akufika. Bale anga okondeka, lero Yesu Khristu wakamba za aneneri, akukamba za aneneri kuti yayi, kuzabwera aneneri ena azanena kuti ndine ine. Mmene timanena kuti iye ukaoneka kuchita bwino umatha kumbera. Ha, ine ndakina phiri ine. Kunali akina phiri, amasewera mpira kwambiri. Ha, ine ndithu ndi Joseph Kamwendo ine. A Joseph, a Jose amaseweranso mpira kuti ukhale ngati iyeyo. Ndakuti twazabwera anthu ena kumati inetu Yesu ujatu ndine ndabwera, akuti musazatenge ayi, sindiwo. Sikuti chipulumutso chafika nthawi imeneyo kapena kutha kwa dziko kwafika, aa. Ndikuti akukamba za aneneri abodza, akukamba za aneneri ungopanga kuti zinthu zioneke choncho. Tili nawo ambiri ina akunamizani mu ichi chakoma, icho chakoma, pusi adagwa chagada. Ndimanena ine kunena kuti ndithu mpingo wathu wa Eklesia Katolika, akhristu ambiri atuluka, akalowa mipingo ina yosiyanasiyana, kusakhazikika. Uku apita, uku apita, bwanji? Akuti uku madalitso kulibe, uku tithawire uku, kuyangayika ndi kuthamanga uku ndi uko. Tikakumana ndi aneneri onyenga, for sure tikakumana ndi aneneri onyenga. Amene ali mchikhulupiriro chake ngati chili cha Eklesia Katolika amalima, amayima njii mwa Mulungu, amayima njii pa mpingo wake, sabwerera mbuyo ayi. Yesu Khristu ati musagwedezeke, chifukwa atu mudzapezeka kuti nthawi zatha, ichi chakoma, icho chakoma, pusi adagwa chagada. Amayi anga, abambo anga, chikhulupiriro chanu chili pati? Yesu Khristu ati tisunge chikhulupiriro, tikumana ndi aneneri onyenga. Palenga kuoneka, Yesu Khristu lero akuchenjeza, muchenjere. Aneneri ena ndi ongofuna kupeza ndalama, kutipezera ndalama, sikuti akatifikitsa kumwamba ayi, sikuti chipulumutso akatipulumutsa ayi. Lero Khristu akulochenjeza, please stop, please stop, don't follow them, musawasatire. Pali zambiri zotinyengeza, ena machimo, ena machimo athu timatsatira ena, zimene akuchita ena, iye ndikapanga nawo. Kuona nyumba iyo, bambo wa nyumba iyo akuchezera kumowa, ine ndioneka ngati wopusa koma akachezera kumowa. Kuona wa nyumba iyo ali mchibwezi, asetu ine ndili ndi chibwezi, kumutengera kumakampanga naye za chibwezi, nanenso ndipeze kanga, uyu uli mkazi kunyumba. Kuona wina ndi wa miseche, ali iyi miseche ndimene tikhalira, nanenso ndijoine miseche. Kuona wina ndi wakuba, asetu ine lero nakapezatu, nakapeza iyi ndero ndachicheza, wazipeza kuti ndaba, inenso kujoina kuba. Abale anga okondeka, akuti stop, tisanyengeke, nthawi ikutha, nthawi ikupita. Yesu Khristu lero akutichenjeza. Ndikukumbukira ine nthawi ina imene ndinali ndi brother wanga amene anandisamalira, Mr Sambuka. Brother wanga anandisamala koposa kuyambira standard 2 mpaka anamwalira. Ndikufuna ndilowe unsembe chaka chake chabu chotsatiracho, ndikuti anakhala nane nthawi yayitali. Koma brother wanga ananditeteza, akuti wakutsina khutu ndi nasi. Brother wanga ndi mmodzi amene amati akangoona ndikangobwera ndi munthu, ndimakhala naye ine chifukwa ndimakhala amakwera chero ku Escom, kumagetsi kwenikweniko. Nditi makhala kumagetsiko, anthu amaona kuti ah, uyu wachintali manja uyu. Iyayi, ifenso nafenso takulira mtown. Ehe, tilombe tikulire mtown ngakuche ntali manja pe. Iyayi, ndiye ndimakhala mtown, ndipo ndikachoka pamene tinapita kumulanje, anamwalira kumulanje. Ndiyeno brother wanga ndi mmodzi amene anandithandiza kuti ndiyende bwino mmoyo wa pa dziko lapansi, chifukwa munthu kuchokera, ena amati kuti kumalapozo unalowa bwanji iwe kuchokera kwa mtali manja kukhala wansembe? Ndinakhala wansembe chifukwa Mulungu anandifuna, komanso alipo ena amene anathandizira mbalimu. Mmodzi wake ndi brother wanga Mr Sambuka, amene amati nthawi zonse ndikangotengana ndi munthu wodabwitsa mzanga kulowa na bambo Rapozo, ndali ndi azinzawo ambirimbiritu oambwerekete, ndikangobwera naye chonchi, brother wanga akangomuona ameneyo, ayi, anaulomberachi akusakalo ngulomberachi kungani sekonkuchi. Aa, amwene, ndikuti ameneyo ayi, musamacheze naye, sindikumuona bwino. Ndimapanga makani, koma kenaka ndimapezeka kuti ndasiya. Ndipo ndikasiya, ndimapezeka kuti munthu uja amene andiletsa, brother wanga uja, wapanga china chake chodabwitsa chimene brother wanga uja mpana amanena kuti ndimakuuza chani. Yesu Khristu safuna tidyedwe ndi mimbulu, safuna tidyedwe ndi mimbulu, afuna tikafike kumwamba. Anthu ambiri, maprofiti ambiri akubwera ndipo alipo. Mukapusa, Ambuye Montfort Stima nthawi zonse ndikayika mwambi amene kuti umene ndi wachani, wachiyawo chake chakuti, wachiyawo chake chakulinga masa chakwambaluku chakuti, koma chuluke chuluke ngwa njuchi, umanena iyo imene yakuluma. Sumangonena njuchi, sumangonena kuti, umanena iyo imene yakugagabulula kuti jingagadwire twapa nyuchi, ndikuti imene yakuluma. Tilipo ochuluka. Yesu Khristu wakuwa lero, mwana wa Mulungu lero wakuwa. Abale anga okondeka, pamene tikupanga chaka cha Cecilia, watikuwira kuti nafenso tikhala amalitiri, nafenso timumfere. Watch out, don't be fooled, musapusisike. Lero Yesu Khristu akutiuza chimodzimodzi kuti jamani, jamani, ngapitatu apa, chonde osabwerera mbuyo, mukhale anthu amene mwakhazikika, musapusisike. Akalowesya, akalowesya ndi kuti asakupusise. Abale anga okondeka, Satana akugwira ntchito tsiku ndi tsiku. Tiye tikhale alert, tiye tikhale okonzeka. Nthawi zina amene amatipweteka ndi anansi athu omwe, ndi abale athu omwe amene amatisokeretsa, amene amatichosa mu tchanelo chake cha Mulungu, kutichosa mu msewu wake wa njanji mpaka na sitima kugwa, chifukwa choti talephera, tagonjera Satana. Tisagonjere Satana lero. Aneneri onyengawa asatinamize. Ena ngakuba, inu thawani kuba. Ena ndi aziwerewere, inu thawani ziwerewere. Ena ndi afiti, thawani ufiti. Dzina la Yesu anthu akulidyerera, dzina la Yesu anthu akulipezera chuma, koma inu mupeze chuma chakumwamba. Anthu akuzatiuza zambiri. Nyengo yopweteka iyi imene tikuthamanga kaya mzigubu kuyang'ana mafuta lero, lero kulibetu kugula zovala. Amene ali ndi galimoto, kaya ena anu anzanganu, koma amene ali ndi galimoto lero kulibe kugula zovala, lero kulibe kugula chakudya, ungosunga ndalama. Akangoti ali pa petroda, iwe kuthamanga, ndalama yako ija yonse hu. Kale timatha kungogula 20, ndikuti ndizagulanso ndeke ndalama kena kacha kagulanso zina zabwinobwinonso kuti uzapezanso kandalama kena kapo. Koma pano akangoti mafuta lero ali kutoto ya kumusi, ene zakumangochi kwathu tuyete, akati toto ya kumusi uli kumene kukuthamanga full tank kuti mwene mwake apa pavuta, ndalama yonse yapita. Nthawi ya mavuto, nthawi yopweteka imeneyi, koma Mulungu ali nafe. Osatekeseka, osachita mantha. Anthu akupana, anthu akufa. Bamulomole amalalikira kumaliro kwina kwake. Naona kuti tunzoona kuti anthu lero akudzimangirira. Funsa kuti chifukwa chani? Tikungomva iye amadzimangirira, iye wafa, wadya poison, iye watere. Nchani kwenikweni? Nthawi yake yolimba mtima ndi imeneyi, nthawi yake yoyika Mulungu patsogolo ndi imeneyi. Munthu amene ndithu wagwiritsitsa Mulungu ayenera kumasinkhasinkha za moyo wake, ndikuyang'ana moyo wanga kuti moyo wanga uli potani. Yesu Khristu lero akukamba za ufumu wosatha, lero akukamba za ufumu. Ndimanena kuti tili kumapeto, tili kumapeto kwa chaka cha chipembedzo, ndipo kumeneku zokamba zake zimakhala za eschatology. Ine ndimalikonda subject limeneli limene timaphunzira ku seminary. Anzanga ansembe asemino akudziwa tikati eschatology, eschato ndikuti zimene zakutha. Yakumala yayileka ya limit imasile ndikuti zatha. Langa kondeka, nthawi ya malimit ino, nthawi yomaliza ino imene afuna kuti tikonzeke, tipitirize ife kusakhala ofoka. Akuti tizaona zambiri, kuzakhala zivomezi. Yesu Khristu mu uthenga wake lero watiuza moopseza, mwina wake lero nkanakhala ndikuopseza mmene aopseza, kuzakhala zivomezi, muzaona dzuwa likugwerera chakuti chikupanga iya. Koma wanenetsa kuti kuzakhala zoopsa, dzuwa lizaleka kuwala, njala, nkhondo paliponse. Sizi kodi achina Ukraine ali nkumenyana, ati kumeneko kumenyana nkhondo nthawi ndi nthawi, Ukraine ndi Russia kumenyana. Christ Yesu Khristu akulosa zakuonongeka kwa Yerusalemu. Iye akunena kuti Yerusalemu mzinda wamphamvu, Yerusalemu mzinda waukulu, akuti mukauona akuuzinga asilikali, muziwe kuti zavuta, chifukwa Yerusalemu ndi wamphamvu. Yerusalemu watsopano wamphamvu, mukamuona anthu akumuzinga, asilikali akufuna kumteteza, zinthu zavuta, muchenjere. Ena akuti azakhala pati, musasike, musapitenso mmusi ayi, mukhale komweko, chifukwa nthawi yatsala pang'ono, nthawi ili nkudza, nthawi yakutha kwa zonse. Akakhala Akatolika pamaliro amayimba, tsiku lina lili nkudza limene zonse zizatha, pansi pano pazatyoka, tsiku lina lili nkudza. Akuti mmwambamo, mlengalengamo muzakhala zosokonekera mmenemo. Lizakwanatu, lili nkubwera. Kaya ku Blantyre, kaya ku Joni, kaya aku Kenya, kaya kuti, tonse tikusonkhana tikakumana naye Mulungu. Kuzakhala kulandira mphoto, ochita bwino kulandira zochita bwino, osachita bwino kulandira zosachita bwino. Pali njira ziwiri, ina yakumoyo, ina yakumoto, sankha yako. Auti usankhe yako, usankhe lero. Bambo wanga, mayi wanga, anyamata ndi asikana, Mulungu akuti mphoto ikubwera, zabwino, zoyipa, Mulungu azazigawa bwino. Azana Yesu akubwera, agogoda pakomo pathu ngati wina etu ekanyimbo ndisikulangani majiga leya yese azapeta nazachosa tirigu yese nazaocha deya yese azaocha deya. Tsiku lake lili mkuza, tikhale okonzeka. Cecilia Woyera azitipempherera nthawi zonse. Amen. To